Inno manuangkan kamarubah karuah menjadi jani dekarano malang suratan badan ka Tuhan kuaso denai basarah dekarano malang suratan badan ka Tuhan kuaso denai basarah lah denai cubo deh mande karantau urang tibo dirantau bakamu juonan malah demu sabab diriko alun baruntung akhirnya denai pulang ke kampung demu sabab diriko alun baruntung akhirnya denai pulang ke kampung. Nasib diri apalah dayo denai oh Tuhan kuaso tak seso bana hidup di kampung ko matu pancarian bana nan indah ado taraso mencari karajo lah laki badan dek baputa sajo denai cubo deh mande karantau urang tibo dirantau bakamu juonan malah demu sabab diriko alun baruntung akhirnya denai pulang ke kampung sabab diriko alun baruntung akhirnya denai pulang ke kampung tibo di kampung banyak pamanuang diri kawan sapa nasib diri apalah dayo denai oh Tuhan kuaso tak seso ban
hebat dan dek baputa sajo